Bohogo Mwi Swkjak thima olo Bohog bisingo Mankha Mwi eba Kiri Masicha bahan abo Belai wana Masicha tangi hinkai o kaka thima olo bini joto sak eba body horbe khamui thapla chaithangka haipono Bohogni Mwi Swkjama jaga a kiting kotor bisingle mungsapono khamya Belai wana Masicha eba Kiri Masicha phadi hinkai o osterino chikoncha koboitesa saiman lene tei norok aboni part 1 video nane mojong tongkai description box o video ni link rijak o jaga haboi nati norok aboni part 1 mahino tebo kahamge saimanai tei video no card skip khaya kare a secret library channel lo pathak jora kahamke nati bujimanai thangnai 28 July o chung norok no o kakani kapal birman kok sai khanarika bini mung Surendra debarma kami tula sikor arti block tabuk o kaka tama ongka henkai bokasha soni gose mungai motai rina thangmani tei a salnismi o kakani Bohog khepsake sajana chengkha apuro nokni borok wansuko gas rok ongoi Bohog sajakana hanai haipono jora thangu jora phayu o kakani Bohog samani tebo barui jokchai eba kochok ongoi phakya apuro nokni borok o kakani Bohog no nogui Belai wana jaglakya a bagai nokni borok o kakano mutai telangai mutai narika apuro mutayo sajaka o kakani Bohogo Mwi Swkjaka hanai a bagai nokni borok a salnismi mutai te pholaka tharo telangai nakya jeskai pono o kakana hamruida mano hanai atei khemang o kakani sak hamya 5 mas ongoi tongkha haipono tabuk las phasingo hinkai o kaka sangsaro yakar thangpakya haipono o kaka thaya sekang kaisa kok salamang tongo bini nogo bini bihi busana bo kebono yakari thanamo singya hanai o kok sai kabu o kaka tebo tetamo sasinai tiniti jora boni hingsa naslerma kena nangjagai Bohogo Mwi rijagai thaya nangkha o kaka Surendra deborma tabuk o kaka thima olo bini sak eba botino horok khikle soka haipono aro wana jane kok hinkai abose o kakani joto body horbe sak khamui thangka eba hor nangai thapla chaithangka phiaba bini Bohogo kaisa kiting butul abo hinkai khamliya abono nugui kwbama borok wana jaglakya abo kubui no Bohogo Mwi Swkjakmani no hanai hinkai ningle abono nugui khonai tamo wansuk jengno comment box o comment khaisati o kakani joto body eba sakse hor nangai thapla chaithangka phiaba bini Bohogni a kochuk jaga hinkai khamliya bini Bohog bisingo je a bahan hinkai khamliya abo tangai engkhana nang tamo wansuk jengno comment box o comment khaisari video ni last o jeng abono sanai chini borok hinkai joto jaga hingsa kena naslerma abo kahake mangda tonglai sinai phadi abo kahai tomung rokno yakari joto bai thansake kathalai tonglai ne tei o video no nugui khanai baksa borok wansumake wansumnati tabuni jora Belai Kiri Masicha kono jaga phono kaham hinmasa korikya a bagai o kubui kothama kubui osterino khanai joto borok no wansugui bujiu yapiri selati te video no chajak tonghe share khati baksa borok abono nugui kaham hamya wansugui yapiri selatung abono chini naimung